Ravguangc ta ping makna maansei ta ping bam the. Ai rui nzianna chakhwang sampouh swmei, apu apouh nam nam tuang kapi kaga swmei, pei khou pipuang samngauh guay khou, Ruangmei zat ta nzianpui zaeng rui pat bammei guay hei khatni Ruangmei akhat ryanramei ta ai ni ryanra kazauh the. Ruangmei akhat neihlamei tei ai ni neihla kazauh the twmei chwn phungcna ai rui atuang ning bam kaphian chamlou nina e. Sakei punimei latkaeng guay hei lungpuam zauzingna, nam khat ta thow sw makna, hamei thei kaikhwang akhat ta ramh sw ramh sat makna sa tuang e twna ninglou pu rio. Kakum kaganv simei na ta pian makna, maansei hei lungning sina bampui zaeng rui, khat le khat ta chakhwang sw kho, Ruangmei kailuangc khou chuzaenghmei nai kho, corona ravpian ta ngaekthuak khang karam bammei lungc khou, nam khou suri patna, phay pat baanv pat khou rui, mpeyna chwnsi zaengsi bammei hei si e, ganv kei kho twna reymei khou karianlou nipui tuang the. Aniu Ravguangc na sinpui zaeng rui, Ravguangc zau ta zauna, kuaklou karina, zanzina lungc kho twmei chwn rui ata katiupui zaeng rui, mi tuang voice message hei kasiamhpui tuang e. Ninglalou rio twna zaenghuay e. Kumna saloumei lungc khou thowkumhmei rui personal swna lana ninglana lung swmei guay khou tei Kaipouc Ravguangc rui kuaklouna makum mang mangmei ningting pumtan tiiloumei sw diu. Suzau kamang chagamv ta maanseina rui ping e, ping kazi makna cho. Sangna ri ganv khou zat akhat rui akhat ta swluai swtiat, meicbu meicdaw tipui zaeng rui ping khiam khwan the. Pingpui zaeng rui swluai swtiat zi mak dai. Nam akhat rui nam akhat ta ramrei kandih lauphung ramphung zaeng khou rui latgei lugei theisumei pat re. Kailuang diluang baihmei thu abai adap kazi mak dai. Kailuang akhatna khou sini, kaikhwang baihmei kak khou ninglanmei, lungchanmei, mamamei, howtimei, kaira samramei, kaching karomei khatni simei kaguay kaikhwang bai tina ding the twlou nu de. Zati bai, kailuang bai, kaikhwang baihpui zaeng rui kathek thek lat pat lu patmei thu, kum nina tipui za di ding the, kacha di the twmei lat hei lung swmna khatni ley duakmei latkaeng hei sana sana chuzaeng datmei ta nkhwan kazi e. Meic rui dinhmei thu zati baihmei, kailuang baihmei, kaikhwang bai thei agay agina swluai swtiat nuh de tw tuang rap mak ge. Latgei latlungmei, zeimu zeihaeng patmei thu thow rui puni, thow rui puni nchum zat mak ge. Taw kaphian keymei hei simei lungc khou siliangmei tabui cho twmei tei madan nipui zaeng rui e. Kazi makliangmei, nuh makliangmei tabui khang kazi bo. Chana le chana, khulak chairman tuang bampi sut khiam, thow chum cho, thow khuay cho, thayna thayna thay zi. Luai the da, apu apou, apui anei guay le. Kaikhwang khatna sini, lat pat lu patna rih sw khiam. Kamang chagamv, sangna ri khou, kabu kabaengmei khin, kakai luang kakai khun, kahak khou, kachana kapuning katanpui kaniw rui, abai adap zeimu zeihaeng patna swluai swtiat, luai the, luai the, luai bam mak khe, kahow tuang kum di hei ki. Kakai chana ta pingpui zaeng rui, kaidaw, kaira, kaitow, kaikhun tuang puatchei guay sw ko sw ro ngamlou. Pingliangmei rui bauhmei lwn swna tamai kap, tawbut kuam, nauri kap, kagit katham. Tingmik akhat khou chana akhat rui kathau. Bau na ni pingna ni, pak tat, guang dat, tingmik akhat padat ri thei, kathaumei kai ta tei, pak tatmei kai rui, kathau kadat, pak dat. Pak mak tini sarin sara puni kum. Kuaklou khang thu kapumtan ma. Swluai swtiat khang thu laengtuang pumtan, pumtan nai ti kum. Sisina swkhiamna khum khang kari bam. Tiki kasan simei kiu thu panty malou kan the da ni. Chana baanc kahak, kaikhwang ncham hu theihmei hei, tabui gaeng tuang nai bo? Ramh khat sini gaeng tuang mak ge. Zauc sina chana puna tuang gunc ti hei usit mak liangmei tuang de. Kandihmei khang, nzianmei khang, hamhmei thei, nchumhmei khang, chuzaenghmei khang, kailuang saengthau daithau khang, theilou tuang khwan ni thei, adih gay puni cho. Chana baanc hu theihmei hei, tabui kandih khouna cho ni. Meic mathiu rui machunmei makamv kandih khouna ni. Baih baih thangc ni chana kak khou swluai swtiat bam tuang ni. Meic ram thu chana rui ding tinna, meic simei ta rih ngam e. Tiki makamv kandih khou thu chana puna rui khat le khat ta zei zauc patna, zei daw kei bam pu. Pou Ravguangc thaylou o. Heikumhmei hei nang na twna kaw khang biu dai. Ai chum de, nang lan de. Nang lan de, ai chum de, twna sa thang, sa zing bam tho. Chumhmei rui lan zat ni tuang ra mak ge, lanmei rui lan tan bam kan ni de. Agay agimei mpeyna lan the. Kai sam dawna, swtuai swramei lan the. Kaikhwang cham suri swna, swluai swtiat bammei hei, lan liang sing sing sarinna lan pi tuang e. Kazam siliakmei maansei tuang kagun kaga khat sini thay mak. Khouringh kumna lwmpuam rap kamam tiat twmei hei maansei tuang gun ra mak ge. Khouringh sini, nkai ni ni khou nkai, ruat ni ni khou ruat tw bam mak ge. Khouringh khang suang sini, kai liangmei ramlung khou lungc bam the, azat ti. Apu apouc rui nu neimei dinc chuyna dinclou e. Rey nung khiangmei tingthay tei khiang tan de, ndeihmei tingthay tei ndeih tan de. Nu neimei kheiliak kheilu, lamchat lamguang, kaguay tei tau tau swna nu nei e twmei muhlou ri kho. Thowkumhmei rui thay kum thay mak kum twmei, gay kanmei pupouc tuang chapriak ta kadan kum kadan mak kum twmei, Ruangmei tuang riak khou nuh e, ta nuh mak ge tw ti, modern zuk khou nu neimei mak ge twna de khena daw pui ne. Thowkumhmei rui ai thu raningmei di thena, chapriak tuang nu neimei bangc khou bam dat mak khe twna kathei phiat phiat. Katuang Bible kiu thu Sunday pum katuang khau khou phungc kazi hakna, Hallelujah, praise the Lord twna raklum chui hak. Khristian ravchap rui agay agi, kaihou louguat tu, nam tuang bam sut alina, daidaina, ngam nai naina sw tho twna latding tiilou ti kum rap. Khristian sw mak khou pupouc nunc guay, tanu taneimei kaguay tei asei daw Khristian asaekc hei tanbauna katik nai the twna lianna, sapat suanpat, taanc pat ruaipat bam pu. Kakai luangc kakai khwang dilungmei guay kazat tiimei guay thu tabui sw bo. Social media khou zauc lana lung hamh amei ndauh. Thow kummei rui katuang WhatsApp group kaguay khou share swna katuang idea gayliangmei tei chailik zinlik kakhanlou khang gayna nai the. Ruangmei zati khou hei gaymei zaupauhmei cham kiu thu mpeyna kow e. Gaymei cham nking tow khang kung e. Gaymei cham twmei kiu IAS pass swna DC swmei, UPSC khou pass swna interview khang khwan bammei, MPSC khou kazauhmei, MBBS pass swmei, heikumhmei gaymei tuang cham hei Ruangmei kandih khou nukuan karang thang thang zing zing bam sini chu khang kung e. How nina mik phit bam sini how ngam mak. Tiki meicpu ta kapluai kan the. Thow rui, kachana rui, meic ram khou tei latgay latlung bam the. Kakai khwang cham de. Tabui zaeng rui tha, guangc swni khiam khou rui pheyding kauhna kamkumei thu, baanzung pabuna khat le khat ta pinc keyna kadim bil la puna, kadim tiat, bailuai tiat twmei cham thu nking dat ni mak khe, how dat ni mak khe, tw tiki chu dat tiam, how dat tiam, chani how pat, chani king pat thi bo. Heikumhmei taanv, tanu taneimei taanv taanc taanc bammei khou, ravningmei, o, tabui ding cho, Khristianmei guay thi a, ravningmei a, tabui kaba dei ravningmei, Khristianmei na dai ravningmei. Kum tina bung the, ravningmei kailuangc khou bailuai baitiatmei nai bammei, ravningmei, heikiu nang zauc tha. Khristianmei tuang lwnliak identity dai riu sw khiam, bam gay gaymei, bampy dai daimei ta mamana, akhang, akhang de, dung khang, twna zip key zip man bammei, Jisu Khrista rui chamdinloumei ta taanc kadat dik dikna, ai thu Khristianmei de twna kangakna sa dat kum, Khristianmei sw chui ding thi da. Meic zauc simei Khristian ram sw, kazak thay makmei Khristian ram sw. Heikumhmei Khristian tei sw taanv kani thei, Khristian kagun nai thau puni. Ruangmei kailuangc khou Khristianmei mak e thei, heikum bam pulak ge twna ning pat khang pheyding ti e. Taanv rio, sa rio, tu rio, zang rio, kum rio twmei tei, thow dai lamhian ni chuimei khou, Khristianmei ramh mak dai, thaylou o, kakhanlou o. Khristianmei kathuic rui tanu taneimei taanv mak ge. Tiki asei luan kak khou tanu taneimei talou kanmei guay tei Khristianmei sin khang di the twna chaklou e. Meic baihmei kum bam mak ding e. Khristianmei sin khang di the. Tanu taneimei taanv taanc bammei tei ai la ni thei, nchamlou pu. Khristian ravchap tw bammei hei si hak tina bung di the da. Kathai lwn zauc lana, kara gaymei, kara simei thingbang cho twmei thay puni twna Jisu Khrista rui katuang gospel khou salou kum e. Khristianmei guay, mei tei thaylou puni. Kathai siat tu padut thut, min mak khou rui zu kei bam ding ti ke. Kabang si tina the. Rav ta ping khou, maansei ta ping bam khang mak ge. Khristian sw mak khou, Rav ta mpeyna pingna lung e twna dinclou pu e. Kum twpui zaeng rui, kailuang louluangna, kaikhwang chana puna guay rui khat le khat ta pingmei khin swna, nzian karina kadan chakhwang champou swna, kin kin swna lungc guang pi tuang e. Jisu Khrista rui Ravguangc ta nzian o, kamei nzianmeipu Ravguangc e, twna chamdinlou e. Tabui thiak khou swna mik rui how mak sini, aniu le bam ncham bammei Emmanuel Ravguangc ta nzian khang cho, twmei latthan ta tei, latdaw icham chamna gay liangmei dinclou e. Khat le khat ta nzianmei tei Ravguangc ta nzian pi tuang the. Kalam thu Ravguangc hei nzianmei e, twna Jisu Khrista rui chamchuina chamlou pu e. Tos tei la, Khristian sw mak khou nzianmei mbu tap tap kum di bo. Khristianmei guay hei nzianna kuakloumei phaan tei khat le khat ta zauczihna swluai swtiatna khum khang bam the ke. Jisu rui nang ta zauczihmei guay ta nzianna kakhang rav kalumlou tio, twna latdyn tiilou tiki, hei la, ai ni kum tuang hei, Ruangmei Khristian guay thu tabui ramzian, karaeng khu khak khak khiam bam, nang biang khou kaphi thei, khat naek ni nzu dat tio, twna latdanv tiilou ti, kaphimei ta nzumei khin, kazum punlang, katham zei karo, hei de tw lum, Khristianmei the tei. Khat le khat ta kuaklou kari o tw tiki, swluai swtiat bam, tabui Khristian ramning tha, kadat kadik the, kazanc na khang Khristian, kagun kaga makmei Khristian, zausi nuhmei Khristian. Lungning khou kumna kakhan pare. Khristian swlana Khristian tuang phuam rui taanv rio twmei tei thay mak kumna taanv bammei guay hei, Khristian sw mak tuang e thei, tanu taneimei taanv taanv ta tei, pingrouna ning kadanna pupouc rui kaniw tuang chapriak khou piu chuyna piu bammei tei piu bam ni pui za de twna ning e. Tiki taw taw thu pupouc tuang chapriak khou ni bam lama, Khristian khou ni kasang kalingmei Khristian sw lama, mazai khou bam tipui zaeng rui, ai thu ravningmei de, ai thu ravningmei di ke, twmei chwn khou rui, Khristianmei khang nu neimei mak ge, twmei karana machwn khou rui, kandih, jati, kailuang, kaikhwang, chana puna kak khou hei, akhang, ai de, aning de, ai samei taanvmei nchumh de, twmei chwn hei, laina karik siliang kanmei laina the. Chairman khulat sw nimei chwn karik hei si chang e, aza tiimei guay le. COVID-19 coronavirus first, second le third wave ta ping bammei kiu ni kazi de. Chana rui chana ping bammei hei kazi pu dai. Kaikhwang ncham rui ping zauczi karaeng bammei hei kazi dai. Chana puna kaikhwang Ravguangc rui damcloumei hei bampi sut karina kachin karo bam khang lana dai. Samna sa pwkhou, coronavirus khou na rui Ruangmei akhatna sini thei kanmei mak khe. Sa sianglou ni e, laina baihbaihmei sw bam khou COVID-19 rui thei dat palou tina, COVID related laina khou rui thei the twna de. COVID siang siang khou na rui thei the twmei khat sini Ruangmei khou mak khe, twpui la re. Tiki, bampi lani khou rui Ruangmei na thei kanmei hei mak tuang ra mak khe. Chairman, khunbu khulak bam sutna sutna thei kanmei nai the. Meisu meictheihmei nailou kan the, tat kanmei ganv khou. Meisu meictheihmei patna bam the, asei daw ganv khou. Meisu meictheihmei pat dat puni kum e, thuan daw khou. Kumpui zaeng rui, Ruangmei kathuic rui tabui sw khang tha. Kakai luangmei lat bam de, kakai khwang tuang lat bam di ki. Kakai sana nei tuang lat bam de. Ramh swlou khang mak khe twna bam bam khang dai. Upai mak khe cho, tw bam khang ni. Ruangmei zat ti hei, mi kumhmei saritmei thiak ti hei, karaklou khang, builou khang, tina kathiak kariak bangc khou tii tat dat khang ngam mak tina dai. Zat ti daihmei akhat re tu tei thu, riaploumei tuang ngam ni nai nina de. Rey nung rey khou pupouc rui heikumhmei ti hei tabui swlou kan bo. Kakai luang, kakai khwang rui, kara karana, tikuak tigay dat khang ni. Mei tei kiu ngam mak tuang nai thei, swluai swtiat bam sini, kailuang khou rui haganv kathau ganv bam sini, hamei thei tabui tabui swlou tuang nai bam sini, kum khou na cho, athow ra mak ge, aramhmei tuang puarit ra mak ge twna de khe bam bam khang dai. Kakhanlou o, ning sianglouna pu o, minna ning mang manglou o. Kandih kara si bammei hei, meic simei gei ti khou rui ramh mak ge. Meic gaymei nunc rui rey reyna bam ti khou rui de. Mi latkaeng hei maansei guay rui thay bammei latkaeng e. Nang rui gaymei taanv khou kazauh mak ge thei, simei taanv khou tei namphu kazauh the, twmei the. Kumpui zaeng rui, nzianmei, Ruangmei politician, bureaucrat, hei tak ningtingmei, Matthew Semruai sw bammei, amu pastor, catechist, reverend, presbyter, elder, deacon, dinhpouc dinhpey, nam nam tuang kapi kaga, pipuang samngauh, Ruangmei guay le. Meic rammei na thei bam san thu gay e, ana thei pwkhou kap bamna nsa de. Ruangmei nam kathuic tuang chairman tuang bampi sutmei cancer hei gut thuk hak the. Karamh karamhmei rui swnu swnu tuang sw kandiu tho twna tat kanmei ganv khou tei kumcna patlou e thei, thuandow khou asei luan thouduak khang suang hianzin gut khang na di the. Aniu na ni theih mak khang, meic rammei na thei bam khou ningtingmei para la kho. Su pat mak khou sw pha pha rey di kho. Ai kummei isam samna, chuzaengna, dui kaimei panty khou lungnimei akhat rui heikumna apu apouc guay khou zaenghuaylou ni e. Nam khou hei chuzaengna, nzian karina lungmei tei de gayliangmei. Chairman tunimei kuni, kailuang louluang khou saengthau deithaumei, chu nzaenghmei tiguanglou khang twmei tarimei nai tipui zaeng rui, chairman tuang bampi ti hei kasut kali bam tuang the. Kakhanlou o. Chu nzaenghmei nai khang twna bampi sut bam khou rui, chu nzaenghmei pak ta kan the, suri bam bam the. Saengthau deithaumei, kailuang na nzian kari khang twmei tei maan the. Bam sut bam khou rui, chairman bam sut bammei khin tei lungning daina bam tei mpatlou kan pwkhou, chu nzaenghmei nai puni. Chu nzaenghmei nai kan e thei, ramh guay zaeng zaengna guang puni de. Ngam paisa sindui rui, nzianmei, chuzaenghmei, saengthau deithaumei, kailuang louluang khou chwncham latchammei lu ngam mak ge. Chairman kai ruina, lungluan khou gay ni gay hian thuai mak ge, meic rammei chaeng lik kumna bam de. Chairman kai khang IAS ningting tak khiatna hakna khatni kandih tuang lan guay reserve swlou the twna ni mak e cho. Lungcthau lungcguang khang thu karamhmei, riugunmei, lungkuat naimei, madanmei tei tang maksan akhang saengmei naina karamhmei tei de. Chairman sw tow khou rui adih gaeng tap tapmei tuang how pat mak ge. Chairman sw tow mak tina maan hakmei tuang nai thuai mak kum di cho. Kachang kalingna chairman sw nimeipu tei rui chairman kakhang suang sw ni hianmeipu khang tei kailuang kaikhwang gay kasuan nipui zaeng rui lungliu keyna tari bammei chairman tuang bam tei nganv khat khang tiilou pwkhou meic nunc rui thuanc kulou puni, Ravguangc rui reylou puni, Ravguangc tuang suaihiam kamei kunpui zaeng khunna tikeylou puni. Chairman kaikhwang khou puanlou mak khou rui mbaanv thay the. Chairman kaikhwang khou puanlou e thei si hak bammei tuang e da. Taw taw pat bammei tuang lwnlung hei chairman kaikhwang sw towmei hei mpeyna sansi e samei thu, kakai kakai khou zip dat nuh mak khe, chana kak khou thow cho chairman tu nimei twmei sak bampui zaeng khou ruina, phu bampui zaeng khou ruina, khat le khat ta zauczih khiamna mpeyna lungning katuakna bam the. Ti kaikhwang baihmei, chairman kaikhwang bammei thu chuzaenghna churihna bam the twpui tuang the. Chairman kaikhwang khou na puanlou tina gay thuai mak ge twna kakhatlou nipui tuang the. Phian kazanc kalou kamei tuang latkaeng guay khou tei satuan sarimei nai bam khwan ni thei kuaklou pu o, satang sagatmei nai bammei thei ningsuklouna gay khang kaphiaklou tina ding e twna Ravguangc zanc khou ruina makum mang mangna Ruangmei jati, Ruangmei kailuang, kaikhwang kathuic hei khat le khat ta zian karina gay kanmei tuang phuam, Christian TRC phuam kazat kazat tei khat le khat ta zian karina gay kanmei makam kandih tei kasiam cham kho twna karianlouna meic gayna ta Ravguangc zanc khou rui thuanc kumei ndauh the.